मणिपुरी वारी पांबी चैनलना ताबीरिबा मयामबु ताराम नोक्चरी ngasi amuk mayamgi ngaihak pothanaba anauba wari masa ama puduna lakchari wari masa sigi mamingna makum tha hendoklaba nong hairibu wari masa sini wari masa sigi aibi ningombam sunita taminarasi wari masa makum tha hendoklaba nong thili thili churi pana suthariba langban nongjuduna numidang waidugi ngangleinaba numit mangal budi mapung phana khanjinba ngamde madumakna numidang waidugi fazaba hengal halei hangdokliba kagi thongnau mapada lepladuna mahaksu mapangi saktamado yengli asigumba nongju asikpa amadi numit tarakpa matamse magi khoida zabini pungning ihul haurakphamni ningsingphamni awa pothaaphamni ngasisu nongju sina mabu haukraba punsigi torbal amada puduna satkhre urai numidang wai torban dugi manak maktada lairiba asangba lampak masa aduga kha thangba lairak haithafamgi achauba khongnang pambi pumnamak asiga loinana lamlan khraba misak amagi saktam amuk khangba ngamlaktre thongnau thingjinki dairi phaktoi April kunithoi haukraba thodok amuk lep lei tawfom khangde khangpham khangde hangdok loraba lamai do khumjinki masabu apangbini haibagi maral masana kayarak yajakrabani adubu mahak kauthokpa ngamde khak ngamde nakoi du kakthalo yengningde koi khakpasibu pakchadrani sauningna mamai leithoklui imana suna halna kakwa hairabani hayengdi kaklage mahakna ima palakpaduda mamaiduna laisenduna haiki noi mana aibu mamau ainingde kanana hairino aisu mini kaino na palisidi nangbu khoi mada laidoiro aingonda laidoiro noi mada imana pamde hairi dudi tawfam khangkide mitkuptana yengki sakta maduda misum haibani mahakto lakna duna amuksu hairaki lairik tamba loiraga kaidauni fi sadoini adudai fi sadoiba adudaidi noina pa thawai tana nokthoraki minoktugi fajaba ngasisu kaude mabu sumatki ai lairingaida nangbu kanana lakchadoino nangse aigini ai khaktagi migi mawalaurunu yamna penjakhibani wahai singado hairamba misaktunadi amuk ningsinglamdaba yai numitto yamna nungsiki yamna su tamthiki sajibu thagi kokton tamlaklaba numitto khangaudana pairakpa nongdumma paina khanjinki mahaki hanglaba thamoi nungda magi nungsibana kaungamdaba nungsiba piduna thamoi edo thanna thamki pabanaraba nongjuaduna arapagi singdolga nemtharakliba atiyaga samnahanki amata oiki makoi anigi nungsibasu taraklamba pi singdo taithokle oiramba yai nungsibagi atopa maming ama leiramba thoklabade mado ningsingbana ngasi mabu otli madudagi saina aduda mahak penjai kanasu khangbidraba nungsibadugi itihas ngasidi mahak iningdre mamangdagi dairi do makhuna inthokhi handakti mahakna wakat amakhak iningi wakat tugi artha khangbigadaba misak tugi mafamda wakat tumak iba haure nangi aigi haukraba wariado iduna aina aigi nungsibabu amak hanna khongoinabado ai pamde nangbu hanna ningsingduna ipap langsinbasu ai pamde adubu lamhenba thamoise karamna warakadagi kaudanaba kaidaukibage nangna madusu aitana khangi aitana masimakni nangna nangi anauba punsi duda saning tana hingba ngamkhrabasu aina aigi punsibu amuk hongdokpa ngamdribasi ngasidi naitom tarakpagi saina se khangna anauba saina amasu faurakle khangbara ai hingli nakhutmakna khazilamba sambalasigi marumda sambalasigi wangma ngasisu ai lanthokpa ngamdri
ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ आशा थाजबा अमदि हैनिंगबा ngamnamak nangna chetna punsinदुना thamlamlabani sambal sigi manungda kisido handoklamdana nang lapthokre aigi punsidagi yamna lapna handoklamба ngamba natiksu nate nangi ai khangi adubu ai nangbu naral siningde kaina khraba nungsibadabu lanadaba laibra aigi di nangna yai phare khak tabatada penjaribani nangna fangliba saina asigi artha nangbu khanganingde nangi ningsing lakanungda aigi mami tahaningde isak uraroidaba ipau tararoidaba mafam amada ai chaningi lapna yamna lapna adubu thamoi asinadi hangli wahang ama tattana nangna aibu ningsingligedra aibu kari oina khalligadage aigi punsi nangondadi pikhraba phagi amani aina ahingba oina chatpa uraga nangi pukningna tuminna noklini nupi amadi nungsiba nangonda kari oina uribano masigi paukhum ai ngasidi fangle adubu hayu karigino aina punsibu tukuchaba ngamdriba karigino nangbu yeknaba oina khanba ngamdriba numitto nang luhongki aigi nungsibabu khongoinaduna adubu ai wakatkidabani namangda pi marik amata susintaduna nangbu otkidabani ai thajaki ngasi su thajari nangna aibu nungsiki haibado nasamakna fagi tahankraba nungsibadugi mamal aingondagidi khajikta su mayeng takhidri kainaba masisu aigi laibaki wa oikrasanu adubu hainingi aina tumil laikhibadugi arthado pangdaba nate nangbu nungsijabaduni sumnatangi nangbu nungsijabaduna ngasisu aina mahusagi aidu oina hinglibani adubu nangnadi kari oina uribano kari oina khallibano iba leple mangondagi lapna chathokluraba wakhalado mangonda amuk halakle haujikta khanglai manga taibanga kayam lapnabage haibado atopa taibang amada mapal mara tana hingkraba misak adugi mafamda ngasi magi nungsibadugui artha mangnatana kari oifam thokpagi iruribado amuk hanna paduna yengi kari khalaklabano khangde haujikta makhon mangna ikhibado suru suru naisenduna laktuna langthokhi kanana su khangbidraba asikpa kadugi kasin amada wakatto tari kanasu laitraba matamaduda phamungda mamai upsinduna mahaksu kapli mapanda thili thili churamba nongdo jam jam chutharai